ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ଆଜି ଆମେ Odia to English meaning translation practice କରିବା। ଦୟାକରି ତାଙ୍କୁ କୁହ। Please tell him. Please tell him. ନା, ମୋର ନୁହେଁ। No, not mine. No, not mine. ଏହା ତୁମର କି? It is yours. It is yours. ସେ କ'ଣ କହିଲେ? What did he say? What did he say? ମୁଁ ଏହାକୁ ରଖିଥିଲି। I keep it. I keep it. କିଏ ଏହାକୁ ରଖିଲା? Who put it? Who put it? ଏହା ଆଉ ଥରେ କୁହ। Say it again. Say it again. ମୁଁ ଆଗରୁ ଜାଣିଥିଲି। I already knew. I already knew. ଏହା ବହୁତ କଷ୍ଟ। It's very difficult. It's very difficult. ମୁଁ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। I want to say. I want to say. ବହୁତ ଦୁଃଖିତ। So sad. So sad. କିଛି ଦରକାର ନାହିଁ। No need. No need. ମୁଁ ତୁମକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବି। I will help you. I will help you. କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। No problem. No problem. ମୁଁ ତୁମକୁ ଶିଖାଇଦେବି। I will teach you. I will teach you. ମୁଁ ଇଂଲିଶ ଜାଣିନି। I don't know English. I don't know English. ତୁମର ଅସୁବିଧା କ'ଣ? What is your problem? What is your problem? ମୁଁ ଗତକାଲି ସେଠାକୁ ଯାଇଥିଲି। I went there yesterday. I went there yesterday. ମୁଁ ସେଠାକୁ ଯାଇଥିଲି। I went there. I went there. ମୋତେ ତୁମର ସାହାଯ୍ୟ ଦରକାର। I need your help. I need your help. ମୁଁ କିଛି ଚାହେଁ ନାହିଁ। I don't want anything. I don't want anything. ଆଗକୁ ଏହିଭଳି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଏହି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ଅଲ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। Thanks for watching video.